welcome to all of you in today's night session. So, as I have covered four sessions of the ancient Indian history, and due to some reason, I paused that. Today, we'll restart with the day 5 ancient India history, and the topic is Indus Valley civilization. And it is for all competitive exams and for the school students also. Those are reading the ancient India history in their syllabus. ताहले टिके आगु जावा पूर्व मु खाली एति कहबी जे जो मैंने चैनल को सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब करने लाइक बटन मारिदेवे भिडियोटी निश्चित समस्त भल लगे मैं आशा करुच्ची सब्सक्राइब बटन साइड थिबा बेल आइकन को प्रेस करी ऑल नोटिफिकेशन ऑन करदेवे एई भिडियोर डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे तुम मानक करेन्ट अफेयर्स आम फेसबुक पेज रो लिंक मिल जो थे कि 5टी 6टी क्वेश्चन सहित पजल क्वेश्चन वर्ड ऑफ द डे इंग्लिश रो एसबू मिलूँ एसबू देखिपारे आउ निजर प्रिपेरेशन को इन दिस लॉकडाउन आगू नहीं पारे तो ये जीवा आमर इंडस वैली सिविलाइजेशन यही लेक्चर तुम मैंने आमर वेबसाइट रु पीडीएफ आकार डाउनलोड कर पारिबो तेणुक लेक्चर को बहुत आराम से देख किसी भी प्रॉब्लम नहीं लेक्चर शेष में मुझे 10टी क्वेश्चन करेबी दोज विल बी वेरी वेरी इंपोर्टेंट आउ से 10टी क्वेश्चन नॉर्मली तुम तादर 6-7टी क्वेश्चन बहुत इंपोर्टेंट जोटा कि तुम मानक टिके टफ लगे आउ एग्जाम रे आसिले प्राय तो कहीं करें केवल तुम मैंने ही कर दोज आर वाचिंग माई दिस सेशन सो जीवा क्वेश्चन को सॉरी जीवा आमर लेक्चर को फास्ट देखा इंडस वैली सिविलाइजेशन ने आम कौन देखुचे देखो इंडस वैली civilization. So the first question is that what is Indus Valley civilization? The Indus Valley civilization is also known as Harappan civilization and is famous for its systematic planning based on the grid system. So the first point here you can remember that is the grid system. Okay. So the first point you can remember that is the grid system. तो यहाँ क्वेश्चन आसे कि केमी थिला प्लानिंग ये देखो ग्रिड सिस्टम ये मन रखिए ये बहुत इंपोर्टेंट नेक्स्ट पॉइंट जीवा द इंडस वैली सिविलाइजेशन वाज ए ब्रोंज एज सिविलाइजेशन क्वेश्चन आसे कि कौन मन रखिए ब्रोंज एज सिविलाइजेशन स्प्रेडिंग फ्रॉम टुडेज नॉर्थ ईस्ट अफगानिस्तान देखो पचार कि तार केमी थिला तार स्प्रेडिंग कौटू कौ जाए नॉर्थ ईस्ट अफगानिस्तान टू आप देखिए टू पाकिस्तान एंड द नॉर्थ वेस्ट इंडिया. The civilization flourished in the river basins of the Indus and the Ghaggar-Hakra river. The sites those are located in the Indus Valley are mainly from the Indus Ghaggar-Hakra river. So let's have a look to the 7 important cities in the Indus Valley civilization. First देखो तो ये मोहनजोदारो कालीबंगन ये हरप्पा जानी मेजर साइट्स सबू साइट्स को मु डिटेल एवं पढ़ेबी तापर देखते लोधाल चानुदारो धोलावीरा बनवाली सुरकोटाड़ा सुटकाजंडर कोटडीजी एंड दैमाबाद तापर देखु आम भी जा साइट्स को तो फास्ट इंपोर्टेंट साइट अच्छी सेटा हूँ हरप्पा साइट years discovered 1921 years discovered 1921 तापरे लोकेशन देखि पारे साहिवाल डिस्ट्रिक्ट पंजाब इन द बैंक्स ऑफ रिवर रावी एटा भी मन रखिबे एक्सकैवेटेड बाय इट इज ए क्वेश्चन आल्सो दयाराम साहनी लेट्स देखंतु मु ए लेक्चर जतिक जिंस कवर कर जतिकी पॉइंट्स each and every points are the questions. If you cover this lesson, nothing is required to you for this Indus Valley civilization. Major findings are
pieces of pottery with Indus script, then cubical limestone weight, then fain slag, then sandstone statues of human anatomy ମାନେ ଆମର ଯେଉଁ ମଣିଷ କଙ୍କାଳର ସେଇଭଳିଆ ଇଏ ଅଛି କପର ବୁଲକ୍ କାଟ୍ ଆପଣଙ୍କର କପରର ବୁଲକ୍ କାଟ୍ ଦେଖିବାକୁ ପାଇବେ ଗ୍ରାନାରିଜ୍ ଗ୍ରେଟ୍ ଗ୍ରାନାରିଜ୍ ଜାଣିଥିବେ ଅଛି ତ ଗ୍ରାନାରିଜ୍ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଲା କଫିନ୍ ବରିଆଲ୍ସ ମାନେ ଆମର ଯେଉଁ କଫିନ୍ରେ ଆମର ମରିଗଲା ପରେ ଆମକୁ ରଖାଯାଏ ତ ସେଇ ବରିଆଲ୍ସର ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ ବି ହରପ୍ପାନ୍ ସିଭିଲାଇଜେସନ୍ ହରପ୍ପାରେ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଥିଲା ଇନ୍ ଦ ସାଇଟ୍ସ ଅଫ୍ ହରପ୍ପା ଦେନ୍ ଟେରାକୋଟା ଫିଗରିନ୍ସ टेराकोटा फिगर टेराकोटा रे तैयारी हेतिबा फिगर सेवळा सब देखिया को मिलथिला सेटा तांकर आर्ट थिला तापर देखिबा हमें मोहेनजोदारो रो साइट्स विषय तो सेकंड साइट इज मोहेनजोदारो इयर्स ऑफ डिस्कवरी होची 1922 बाय आरडी बनर्जी द लोकेशन इज दैट कि लरकाना डिस्ट्रिक्ट ऑफ सिंध on the bank of Indus Sindh आपण जानथिबे in the modern Pakistan there is a state that is Sindh तो सिंध रे देखिया होतिला then major findings रे हम देखिबा कि the great bath you know it's a very popular question great bath and granaries in 4 rows okay then unicorn seals most numbers of which are there and bronze dancing girl this is a very important question you can remember okay so bronze dancing girl is a very important question always and always then seal of a man with deer elephants tiger rhinos around considered to be the Pashupati seal so it's a very important it's a very important question that is the Pashupati seal then stated statue of bearded man so it is also a question then bronze buffalo figure next सुटका जेंडर नेक्स्ट जो साइट है the site is Sutka Gender years discovered is 1929 location is Baluchistan and Dast River and excavated by Stein is an English personality and the major findings are trade point between Harappa and Babylon this is a very important question तो सुटका जेंडर जो थिला सेटा हमरो एबेकार जो बालुचिस्तान एरिया अछि अपन सब न्यूज रे आस्ते सुनिथिबे रेड द टेररिस्ट एक्टिविटीज आ हमरो पीओके रीजन सेटा अछि पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर तो सेठी से माने सेपटु बेबीलोन नु आस्तले तो सेठी से माने ट्रेड रिलेशन पई से माने से साइड इंपोर्टेंट थिला देन फ्लिंट ब्लेड स्टोन वेसल स्टोन आरो हेड्स सेल बीड्स तो ए सब थिला पोटेरी ठीक अछि तो ए सब थिला ब्रोंज डिस्क थिला आर्कियोलॉजिकल कॉम्प्लेक्स ठीक अच्छे बीएमएससी द्वारा कराई तो यहाँ देखिए सुटका जेंडर तापर नेक्स्ट देखिबा चान्नुदारो द ईयर डिस्कवरी इज 1931 लोकेशन इज मुलान सांदा द सिंध ऑन द रिवर इंडस देन द excavated by NG Majumdar major findings are Bengal factory ink pot bead makers shop the footprint of dog chasing a cat it is important very popular question then it is the only site without a citadel it is very popular and so many times it is asked in the exams it is very important popular category question next चान्नुदारो पर चान्नुदारो को मन रखियो साइट रो क्वेश्चन आसे अमरी years of discovery 1935 location it is close to Balochistan on the bank of river Indus and excavated by also NG Majumdar so major findings are the antelope evidence and the rhinoceros evidence. Next, Kalibangan. So many questions are also coming from Kalibangan. Years discovered is 1953. The location is the Hanumangarh district, which is in Rajasthan, and it is in the bank of river Ghaggar. It is excavated by Amalanand Ghosh. What are the major findings? Let's have a look. Lower fortified town, wooden drainage is important, copper rocks is important, evidence of earthquake so many times earthquakes are had happened there, wooden plowing, camel's bone, fire altars is also important, camel's bones are important in forward land so just go through these points
You never have to look anywhere. Okay. Next site is Lodal. Lodal is very famous. Why? Because it is the port town. The very important point is that it is the port town. There is graveyard. So these are important points. Then year's discovery is 1953. That means it is discovered after the independence. Then the location is the Gujarat on Bhogwa River near Gulf of Cambay and excavated by R. Rao. The major findings: port town, graveyard, ivory weight balance, copper dog, fast man-made port, dockyard, rice husk, fire altars, chess playing. So let me tell you, dockyard is important, rice husk very important, and chess playing. These things are coming regularly in the exam. If you are applying SSC or railway any exam, then these questions are regular. Next site is Surkotada. Confusion jeni seta thila Sutka Jendor, eta ache Surkotada. So Surkotada dekhuntu year of discovery 1964. The location is Gujarat and excavated by J.P. Joshi. And the major findings are bones of horses, very important. Bones of horses. Then beards and stone covered beards. The bones of horses and J.P. Joshi, two things are important here. Surkotada. Next, Banwali. In site Banwali, the year discovery of year discovered is 1974. Location is Hisar district, that is in Haryana, and excavated by R.S. Bist. Major findings are there. The barley. So don't forget that point. That is barley is the major cultivated crop here. Okay. Then beards, oval shaped settlement. It is also very important. Once it is asked in UPSC exam also, oval shaped settlement. Okay. So the only city with radial streets is sub all these are under Panwali. Then toy flow, largest number of barley grains that I have discussed now. So it is Banwali. So after Banwali, let's discuss Dholavira. Dholavira, the year of discovery is 1985. Location is Gujarat in Ran of Kutch, excavated by the same R.S. Bist, and the major findings are: the trick to remember Dholavira is that anything related to water and water management. If the question asks anything related to water and water management, you just click Dholavira. Okay. Now see exclusive water management. Now here is dams, unique water harnessing system, water reservoir, then embankments. So all these things are related to water. So anything related to water is question is asking which among the Indus Valley side these things: water reservoir, water management, dams, etc. Then the answer is Dholavira. Avta kodi achi Ran of Kutch. Never forget. Ran of Kutch kodi in the state of Gujarat. Now তাহলে তাছাড়া কোন নয়লা পয়েন্ট দেখুন স্টাডিয়াম রক কট আর্কিটেকচার and it is the only site which is divided into three parts. Okay. Next point, the last two sites, that is Daimabad and Kodiji. Daimabad, the location is in the Maharashtra, that is the banks of river Prabhar then, and the excavated by Dhavalikar. The major findings are the largest number of bronze items, and they have seen the bronze chariot, elephant, and bull also, which are made with bronze. Then the next site is Kodiji. The location is in Sindh near the bank of Indus, as most of the sites. Then excavated by Gure, the name is Gure, and it is believed and considered that this site had been destroyed by fire. The major findings are the largest number of stone implements found. This is also important question. It is important, the first point. And the second one is the stone arrowheads have been seen. Obviously, the largest number of stone implements found, you remember Kodiji is the answer. Don't confuse it with the Surkotada or Surkat gender anything. Okay. Largest number of stone implements. The word will be, if the word will be this, then the answer is Kodiji.
So I have covered your 11 important sites of the Indus Valley civilization in these 15 minutes of this session. Let's have a look for 10 questions, important 10 questions on that for the practice purpose. Questions for practice asked many times in the exam. तो सेमती किसी क्वेश्चन करिया जोटा कि एग्जाम रे बहुत थर आसी छे. The world's first tidal port, question number 1, the world's first tidal port has been observed from which Indus site? आंसर कहतु जहाँ आंसर आसुची कमेंट बॉक्स में लिखिपारे. आंसर इज डी, लोथल. टाइडल पोर्ट मुझे पॉइंट ए जाकि देखिपारे बैक करिकी. टाइडल पोर्ट कोटी अच्छी, टाइडल पोर्ट अच्छी लोथल. पोर्ट लिखाई टाइडल लिखाई टिके कन्फ्यूजिंग, खाली कन्फ्यूज करने ना आंसर होची लोथल. क्वेश्चन नंबर 2, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग वाज नॉट ए मेन क्रॉप प्रैक्टिस्ड बाय द इंडस पीपल? से कहूची केउटी प्रैक्टिस करा जाऊ नथिला, मेन नथिला. देखंतु आमे एबे जेहेतु राइस अछि हम भाबिदबा कि आंसर होची राइस, बट द आंसर इज नॉट. बट हियर द आंसर इज सॉरी, आंसर प्रैक्टिस हो नथिला. तो पचारची कोटा हो नथिला, नॉट मेन क्रॉप. तो आंसर होची कोन? राइस से एते प्रैक्टिस रे नथिला. अब जो क्वेश्चन नंबर 3 निजे आंसर करे चेष्टा करंतु. द ईस्टर्न मोस्ट साइड ऑफ द इंडस वैली सिविलाइजेशन इज इन व्हिच स्टेट? आप जानि परथिबे एटा हमर होची नॉर्थ साउथ, एटा होची ईस्ट वेस्ट. तो एटा होची ईस्ट. से पता होची ईस्टर्न मोस्ट साइड कोटा, ईस्टर्न मोस्ट साइड कोटा. देखो हम इंडिया रा मेन पार्ट देखिबा एमिति थिला, एमिति करी थिला ना, करथिला. तो नॉर्थ वेस्ट रे बेसी थिला पार्ट. हम नॉर्थ वेस्ट सुनी आछते तेबड़. किंतु एटी पचरा जाउची कि ईस्टर्न मोस्ट साइड कोटा. ईस्टर्न मोस्ट साइड रे देखो आंसर कर दोची. आंसर होची उत्तर प्रदेश. उत्तर प्रदेश रे गोटे जगह अछि आलमगीरपुर. आलमगीरपुर मैं लिखुनी, कहि दोची आलमगीरपुर. तो आलमगीरपुर होची ईस्टर्न मोस्ट साइड ऑफ द इंडस वैली civilization. Question number 4, evidence of mixed cropping is seen from which side of Indus Valley civilization? देखो क्वेश्चन कौन अच्छे? मिक्सड क्रॉपिंग. मिक्सड क्रॉपिंग माने से साइड रे सेठिकार बसति जनबसति रे सब प्रकार चाष होतला, माने क्रॉपिंग पैटर्न मिक्स थिला. तो कहतु आंसर कौन? द आंसर इज कालीबंगन. In Kalibangan, we have seen mixed cropping pattern. Then go to next question. Let's go. Question number 5. The only Harappan site without a citadel. It is a very popular question. You all can answer. Those who are watching now my lesson, all can answer that question. The only Harappan site without a citadel. Kuntu? It is Chanudar. Citadel माने कोन? गोटे जो साइट थिला, साइट रे चारि पाखरे जोटे जेमति हमर मेघनाथ पाचिरे बे अछि, सेमति किसी स्ट्रक्चर थिबो ताको सिटाडेल बेली कहंती. बा उच्चा जगह थिबो, माने हायर पीपल उच्चा जगह रहउथिबे ताको सिटाडेल बेली कहंती. ताहडा कोठी नथिला, चानुदार रे नथिला. आंसर हबो चानुदार. The stated stone image of bearded man considered to be the priest has been recovered from. Next question ମୁଁ କହି ଦଉଛି आंसर कोन? स्टेटेड स्टोन इमेज ता माने गोटे लोक थिले जे कि ऋषि भळा देखा होतले, प्राइस्ट देखा होतले बा पुजारी भळा देखा होतले. तो सही भळा इमेज कोड मिलिछ? मोहनजोदारो, हरप्पा, कोडिजी, चानुदारो. इट्स आल्सो ए पॉपुलर क्वेश्चन. द आंसर इज मोहनजोदारो. आंसर इज मोहनजोदारो. नेक्स्ट, व्हिच हरप्पन साइट्स acts as the trade point between हरप्पा and बेबीलोन? हम लेसन एटा आराम से कवर होइछि. जे ध्यान दे देखुथबे से निश्चित आंसर कर देबे कमेंट बॉक्स रे. आई एम वेटिंग फॉर द आंसर ऑफ द क्वेश्चन नंबर 7. The answer is, what is the answer? Yes, the answer is Rupar. Okay.
sorry, I have covered this point. The answer is sorry, Sutka gender. It thila dekhundu trade point between Harappa and Babylon. Sutka gender thila, तो ये आंसर हो डी, सॉरी मु रूपार कहीदेली. तो ट्रेड पॉइंट बिटवीन हरप्पा एंड बेबीलोन, द आंसर इज Shutka gender. Next question is there, which of the following site was excavated by N.G. Majumdar? The answer is Chanhudar. The answer is Chanhudar. Next, a giant water reservoir and dams were founded in which Indus site? कहली बार बार वाटर किसी भी आसो आंसर हो कौन कहतु आंसर हो यस आंसर हो ढोलावीरा आंसर हो ढोलावीरा. Then the last one is evidence of pot burial. Evidence of pot burial was found in. Pot burial कोठी देखा जाउतला बट जदियो हमर लेसन ने आज कवर हेनी किंतु क्वेश्चन ने कवर हेछि. pot burial कोठी देखा जाइतला. The answer is Surkotada, D. The answer is Surkotada. So just wait for my sixth session, which will be based on the declination of Indus Valley civilization. So just practice these 10 questions with the Indus Valley sites. All the points are important. Just do remember that, and the PDF will be available tomorrow by tomorrow morning or tomorrow noon in our website www.pyramidclasses.in. Okay, thank you for watching this lesson. Please do like, share and subscribe this video to your friends, those who are not yet have seen these lectures. Thank you.